dengan siri renungan masa Prapaskah yang ketiga dengan bertemakan mengetuk. Saudara sekalian, saya ingin mulakan perkongsian saya pada hari ini dengan sebuah cerita atau kisah yang bertajuk Kentang, Telur dan Biji Kopi. Suatu ketika dulu, seorang anak perempuan mengadu kepada ayahnya bahwa hidupnya sengsara dan tidak tahu bagaimana dia akan membuatnya. Dia bosan melawan dan berjuang sepanjang masa. Seperti satu masalah selesai, yang lain segera menyusul. Ayahnya seorang tukang masak, membawanya ke dapur. Dia mengisi 3 buah periuk dengan air dan meletakkan masing-masing di atas api yang tinggi. Setelah ketiga-tiga periuk mula mendidih, dia meletakkan ubi kentang di periuk pertama, telur di periuk kedua, dan menaburkan biji kopi ke periuk ketiga. Dan kemudian dia membiarkan mereka duduk dan mendidih tanpa mengatakan sepatah kata pun kepada anak perempuannya. Anak perempuan itu mula gelisah dan tidak sabar menunggu, bertanya-tanya apa yang dia lakukan. Setelah 20 minit, dia mematikan membakar, mengeluarkan kentang dari periuk dan letak di mangkuk nombor 1, mengeluarkan telur dan meletaknya di periuk kedua, dan mengeluarkan kopi dan meletaknya di dalam sebuah cawan. Berbalik kepada anaknya, dia bertanya, "Anak, apa yang anda lihat?" "Kentang, telur, kopi." Dia buru-buru menjawab. "Lihat lebih dekat," katanya, "dan sentuh mereka." Anaknya melakukan dengan mensentuh ubi kentang dan menyatakan bahawa mereka lembut. Kemudian dia meminta mengambil sebiji telur dan pecahnya. Setelah mengupas cengkarangnya, dia memerhatikan telur rebus itu. Akhirnya dia meminta anaknya menghirup kopi. Aromanya yang kaya membawa senyuman di wajahnya. "Ayah, apakah maksud ini?" dia bertanya. Dia kemudian menjelaskan bahawa kentang, telur dan biji kopi masing-masing menghadapi masalah yang sama, iaitu air mendidih. Namun masing-masing beraksi berbeza. Kentang itu keras dan kuat, tetapi dalam air mendidih ia menjadi lembut dan lemah. Telurnya rapuh dengan cengkerang luarnya yang tipis melindungi bahagian dalamnya yang cair sehingga dimasukkan ke dalam air mendidih. Kemudian yang bahagian dalam telurnya menjadi keras. Namun kopi yang paling unik, setelah terdedah kepada air mendidih, mereka menukar air dan membuat sesuatu yang baru. "Siapakah kamu?" dia bertanya kepada putrinya. "Ketika kesukaran mengetuk pintu rumah anda, bagaimanakah anda bertindak? Adakah anda ubi kentang, telur ataupun biji kopi?" Dalam kehidupan, banyak perkara berlaku di sekeliling kita. Banyak perkara berlaku kepada kita. Tetapi satu-satu perkaranya yang benar-benar penting adalah apakah yang berlaku di dalam diri kita. Sebagai manusia, kita akan jatuh ke dalam dosa. Kita akan jatuh ke dalam kegelapan, meragui Tuhan dalam masa-masa sukar kita. Ini adalah perkara biasa yang kita akan melakukan sebagai manusia. Tetapi apa yang penting ialah kembali kepada Tuhan dan menangislah bersama Tuhan. Dan menangislah. Ketika kamu menangis, kamu akan sembuh dan disucikan oleh Tuhan. Tetapi janganlah menangis selama-lamanya. Memulailah sekali lagi
Semasa Anda memulakan lagi, sekarang Anda mempunyai pengalaman, dan lebih penting, sekarang Anda mempunyai Tuhan bersama Anda yang memberi kekuatan kepada Anda, yang akan membimbing Anda untuk melakukan semua dengan baik, yang akan memodalkan Anda untuk menjadi lebih baik, yang akan membetulkan Anda bila Anda berjalan ke arah yang salah. Dan paling hebat, Ia akan membantu Anda untuk bersinar dan memenangi pertempuran dan cabaran, segala cabaran yang Anda temui di harian biasa. Oleh itu, menangislah dengan Tuhan, percayalah kepada Tuhan, terutama ketika kalian suka dan tidak pasti, terutamanya semasa wabak COVID-19 ini. Percayalah kepada Tuhan. Saya tahu ramai yang kehilangan pekerjaan, kehilangan punca rezeki, kehilangan cara hidup yang normal. Tetapi percayalah kepada Tuhan. Setiap perkara yang berlaku hari ini adalah untuk memodalkan Anda untuk menjadi seorang yang lebih kuat dan lebih baik. Saudara sekalian, jika Anda melihat lukisan Yesus membawa lampu dan menutup pintu, simpul pintunya ada di dalam. Hanya orang di dalam dapat membuka pintunya dan mengalu-alukan Yesus untuk memasuki rumah dan menerangi rumahnya dengan cahaya yang dibawa. Saudara sekalian, pada musim Prapaskah ini, Yesus sedang mengetuk pintu hati kita. Marilah kita membuka pintu hati kita kepada Yesus, mengalu-alukannya untuk masuk ke dalam hati kita dan membawa cahaya kepada hidup kita. Santo Agustin akan berkata, ada banyak cara yang akan membawa kita kepada Tuhan, dan salah satunya adalah dosa. Tetapi saudara sekalian, saya tidak mendorong Anda untuk jatuh ke dalam dosa, tetapi saya ingin memberitahu Anda bahawa Tuhan kita yang penuh belas kasihan sedang menunggu kita, sedang menunggu untuk putri dan putranya untuk kembali kepada Dia. Seperti bagaimana ayah anak prodigal son yang begitu sabar menunggu putranya untuk kembali, dan bila putranya kembali, dia menyambut dengan begitu hebat. Saudara sekalian, sewaktu Paus Emeritus Benedict XVI menjadi paus pada musim Prapaskah 2016, beliau berkata ini kepada semua orang, kekudusan tidak terdiri daripada tidak melakukan kesalahan atau tidak pernah melakukan dosa. Kesucian tumbuh dengan kemampuan untuk bertaubat dan bertobat, rela untuk mengulangi lagi, terutama sekali dengan kemampuan untuk berdamai dan juga untuk memberi pengampunan. Saudara sekalian, ketika kita berjalan dalam terowong yang gelap, fokus kita adalah selalu pada cahaya di ujung terowong tersebut yang akan memberikan kita kebebasan dan yang akan memberikan kita cahaya daripada terowong yang gelap ini. Semasa kita berada dalam keadaan berdosa ataupun dalam kegelapan, hanya Yesus yang dapat memberikan kita cahaya, seperti di terowong, di ujung terowongnya, yang dapat membebaskan kita dari segala dosa dan juga melindungi kita dari segala anasir-anasir yang jahat. Saudara sekalian, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya ataupun renungan kita pada hari ini, saya ingin mengajak saudara sekalian untuk menyertai saya dalam doa. Demi nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan Yesus, saya mohon maaf kerana saya telah berdosa terhadap-Mu, dan dengan pertolongan-Mu saya tidak akan berdosa lagi. Tuhan Yesus, tolonglah saya untuk mengulang sekali lagi, dan melalui-Mu
saya dapat melakukan semua perkara kerana melalui-Mu yang memberi kekuatan kepada saya. Beri saya hati untuk memaafkan dan mengasihi, dan kemampuan untuk bertobat dan kesediaan untuk berulang sekali lagi. Semua ini kami minta dengan nama-Mu, Tuhan dan Penantara kami, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Dengan nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara sekalian, saya ingin ucapkan selamat musim Prapaskah. Semoga anda diberkati dengan rahmat Tuhan. Puji Tuhan, terima kasih